Lucy Tinglianmawi ti tuanthu ngaitha kit i tiu. En tang, tui a let kit tak u, tui a hung kai chang leh le zing diu ka ti kha la, ti in Pi Kimnu chu a kiko zat zat in, a umpi nungaknu chun a tung zut lai chu nusia in switch chu a va off pai in, a umpi nungaknu hi la kâl khat ding vel chau um pan ahin, bang gual a hung to zel diam le. Tu'hin thiamzilna ziakin Lamka khawpi ah mi in lua in ka va khawsa ve lit lit in, zilna lam in a pen pen hi sek lo leng le, a thiam thei pawl chu ka hi sek sam hi. Pathian maljawlna dong in pawl 10 a pat khan simsa sim kit ti umlo in, tu'hin college ka kai ve tai. Chang khat ta na na chu nêk leh dawn lam in ka na vâk in, pasal e tilo in, ka in lua lian bêk lo cha chu ka suthiang zo khop mai hi. Tangval kam tam le nêl um tak ka hina chu mangcha in, college leh invengte a pat in lawipha leh ei hetu ka nga bawk in, kum hial a hung kivei phat ah chun BA second semester ka hung zil pan hi. Zingkâl khat hi ma deu in ka tho a, mit nuai chui chui pum in ka dan pangai gual in tukvel lam ah chu ka va hong a. Zia lai tak ah chun ka inthangte in chung ah ka thil va mu chun ka phu zawk thei hial hi. Tho pan e tilo in ka mit ka te lian zot zot thei hi. Zia in chung ah chun siamtu'n kei â ding ah etnop ei sua piak ahi pen hi. Ka tukvel ah pat chun ka kikhin tum in, zia nungak la sa heu heu pum ah a puan sawp pho lai chu ka en zing a, nungak ti mai leng khangthak lim lim lai chu ahi zaw pen hi. Inthangte chu tawh ka kikâk pua bawk un, ka mu chiang khop mai hi. Ahina tak ah chun khaini vak kidontua leng le vak kisetua phâk chan chau ahi. Zia gual tuk ah khangthak kitup leh mêlhoi tak chu kei thingtângpa hin ka la mu kha nai puai. A boxer chêng le a T-shirt âk chun bangkim chu a sulawm vek mai hi. Ama thil zing ah ka um lai ah chun a thil zâk chu zâk zo hi ta ding ahi, a lût kit tai. Ka lupna chung ah chun ka kichu, zia khangthaknu cha kha kua a diam? Nidang ah la ka la mu kha pua. Ka inkiangte hin a naute mun dang ah a umsak uh ti ding chu la, ti gual ah a chate mun dang ah a um mang lam ka he pua'n, ahiloleh a chanaute mun dang ah um a hung zin ahi thei mai diam? Ahiloleh malzinte mai mai. Ka lungthim ah zia thudotna kidong zing kawm in an ka huan a, nidang gual gual in a bailam thei ding pen in an huan in ka ne tai. Ka kisak pum in sana ka en a, college bus a hung tung hun ahi phat in class la dingin ka pawt tai. Hun leh ni a liam in, ki inveng cha ka hi vang un, zia ngâklaknu cha kha ka mu kha kit ta puai. Chun, invengte in vêl inle ka va chuangkai bêk bêk sek puai. Sûn lam ah class ka chia a, nitâk lam ah thil dang ka zil sek ziak ah ka mu ngailo le hi'n a. Jan khat hi ka extra class ka lâk hak diu ziakin ka inluanate'n an ei la huan kep un, zia chun an ka ne mai a. Ka inluanate hi tawh ka kinêl bawk un, a in un an nêk châng le ka nga khop mai hi. Ka inluananu kiang in, i inthangteu in malzin a nei leh neilo ka dong a. A nei lam uh ka he kha pua'n e, hilele umpi a lâk thak uh chu ka hei, ti in ei dawnhu in, a la he kha kit get hin la maw, ti in a monu chun ei dai zeu zeu hi. Nui hak hak kawm in, hilo e, zia lam chu hilo. Tuma vêl ah khan ka mu kha, ka he chian ut ah ka ti thu mai mai hi, ka ti ta'n. Ka nêk zaw ah chun ka in lam ah ka lût phei a, ka zillaite chu ka en nawn kit a, ti gual ah ngai bêk lo ah la ngaithâk kawm ah lekha sim hi ka bawl dan ngai ahi sek hi. Ka lekha ka et zing lai ah chun kigamla lo cha um ka lawipa Mamang chu hung lût a, Milerpa, bang bawl maw? ti in computer ma-âng ah chun a hung kichu. A pau tam gelna na na chu bang bang hem ka gen man ui. A college ua nungâk a hoi dan thute, party a hung pang ding ah ei chial dan haw chu a gen in, Zia zaw ah chun ka inthang u Pi Kimnute umpinu hoi dan a hung gen kha zau a. La mu kha tam, kâl masa vel bep kha hi nalai a hung um patna, a fel di dan kha, ti in a gen a. Khatvei chu ka mu kha ta kha lam, fel ngei ven ti, ti in ka gen a. La la mu tei ding ka gingchâk sa sa, la ler ler tawh, ti in Pi Kimnu la a phun pei tawh, a insung boruak himhim u khu le a hung ti kit a. Aw, ka ler ziak ahi pua chu la, khatvei chauh kimu pan ah. Ahi tho ma hi, Pi Kimnu hi hânsia thim le le mi gilo dingin ka gingcha puai. A mizia pangai ve mai mai hi dingin ka gingchai. Ti gual ah a chanchin ka gen zing lai u chun, inthangte veranda ah naupang nui gi seng seng leh a daitunu pau git chu ka he zom un. E, ama hi ngei ngei in a, ti in Mangmang chu a va dâk tha pai in, ka va et u leh a chanchin ka gen zing lai uh nungâk leh naupang kidai chu ka mu tau a. En teh lawipa hoi zia khu. Khawpi sung chau mi hi vang vang leh zia sâng ah hun hoi zaw nalai ding ahi, ti in a gûk in ka nui gi tet tet ziang ui. Hilele ka nui git uh he hi ding ahi. Zia nungâk lak pan pan nu chu a hung da to a, zakcha deu chu hi ding ahi. Bawi, hung a le lût hi ti, ti in a lût kei ui. Nang zia ka lût au kha, ti in ka kingaw tua a. Sawt deu ka kiholim zaw ua chun a chia a, kei le ka lung ngal hi. Ka lup zing lai ah chun i mu mai talo in ka lung ka gel a, ka chanaute leh ka khawlam tiang in ka ngaitua zui a, ka lung a hel tak zet hi. Ka lunggel chia zel chun ka inthangte in ei lûtpi a, nu pen phun chiak ve tak, pa pen officer lian tak, a mihing phat a pha ve tak mai, insungkuan uap man talo bêk lo gual kha ahi. A tangval pau la, insung nei la lam in tit bawk, a street boy ta ngei hi. A chanu nu la, khawtui khawchang helo, gensiat law ti chu a invengte het dan ahi. Hilele zia zosia chu kei va gen chi inle ka he puai. Zia zing lai ah chun a sak min ziang le ka hetlo, zia nungâk nonu cha kha ka mittha'n a hung lang a, a umpi mai mai uh tina hi. Maleh en niam thei ka hi pua'n, ka la mawk musitna ding thu a um him him puai. Musit malak in thingtâng mi ka hinau chun ama lak ah pat in ka tângnêl a, ei sungam khop mai hi. Zia zing lai ah chun a umnate ka ngaitua in, ama nungâk no cha â dingin haksa a sakna ding tam ngei in a. Khawpi lam ah chun mi hausate leh miliante chun umpi a lâk sek uh chu ka la he tho ta'n, umpi ding ah a lâkteu dinmun hi a poimaw khop mai hi ti hi tamtak chun hekhel pua'n a. Tamtak chu nasepna lam ah a buai ziakte, cha leh nau, insung a op lum man lo ziak ua umpi la chu ahi pen ui. A chuti zing lai ah chun umpi fel lo tak tak, insung nu pen dinmun lua zo ziang a hem, insung susetu ah pang ngei le gen ding a um zeu zeu sek hi. Maleh zia nungâk no cha kha chuti gual ding ah chun ka gingcha pua'n, ka gâl phal lo top hi. Ama kha bang gual insung ah pat hung a hem, et mai a le naupan tuak tak mai, a in leh lo a insung mite taisan ah na neu pen pawl a hung sep tâk mai tina hem? A sum lawdaw ah pat chun a insung mite a chawm zo diam? Dotna ka ho taluai. Hilele a dawnhuna neitu chuang zia nungâk no cha kha ahi. Ni khat chu extra class la lo in college pel pel in ka chia a, ka insak deu ah dukan lian bêk lo ka mamaw haw ka lâk sekna ka tun ah chun ka thil mu ziak ah chun ka ding chot thei hi. Zia nungâk no cha mêlhoi ma ma khan naupang khat tawh thil a la chawk lai tak uh a la hi. Ka mu chiang ut ziakin a kiang un ka va ding a, dumzial chêp ngailo khan dukan neitu kiang in lighter a nei leh neilo ka va dong a. Dukan mai la a let bêk lo ziakin zia nungâk no cha chu tawh ka kinai khop mai ui. Zia chun ka mitsi kha chun ka va en a, a maisua chu hoi tak ahi. Dukan neitunu chun, "Sanglun chu dumzial chêp ngailo hem ka tia," ti in ei en a. "Ka gas lighter uh khu a hoi mang pua," ti in ka mawk gen a. Nungâknu cha chun a thil chawkte chu a huaikhawm niap niap in, ka en ham ham nalai a. A sam a top dan ah chun a kisil zo pan a hem, a sam sawp zo pan a hem hi ngei ding ahi. Sik et deu hileng le, zia a sam nom zin zen chu tawh a kilawm khel mai hi. A la en sawt deu chu hita ding ka hi. Ama'n le ei en in, ka kihei mang kin gang khop mai ui. A naupangpui chu ka in a chia suk in, lighter man piak kawm ah chun dukan neinu kiang ah chun, "Ama chu kua maw? Naupang chu a nau maw?" ti in ka dong a. "Pi Kimnute'n umpi thak a lâknu kha hileh kilawm. A min kha Lucy hi in ka he," a ti ta'n. Kei le ka pawt kit ngal tai. A nung nung ah chun ka zui zel in, ka in mai gate ka tun ah chun, chapangnu chu ka in, ka umna in thang deu ah chun a chia suk un, a gate uh a tun phat in a hung da to in a nui ta ngei ngei hi, mêlhoi tak zet hi ahi. Tichun hun leh ni liam in, ki inveng ta na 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 chu Lucy chu tawh le ka kimutua zing tau. Ka gen gual ah khan in kinai ma ma, upate'n a gen gual hileh, mau tawn khat chan mai chu ahi. Zingkâl nitâk ah, in kim in kiang ah a toi vel lai ka et thâk zing lai chun, ama'n le ka mêl leh ka umna he hita ding ahi. Ka et zing lai ah chun a hung da to zeu zeu sek hi. Maleh pangngai tak in ka kiho nai pua a, ka et zing lai a hung et to sek chu kei kipâkna kham a ting sek khop mai hi. Zia khangthak nungâk no cha chu tawh bang ka ti to zel diam uh ti chu hun in hung gen zel mai in a. Ni khat hi Lucy chu a pi leh pu tawh khoi a hem khat a chia hi ngei ding ahiu a, a hung kizui to un ken le ka la thil zing a. A hoi ta ngei aw, ka lawipa Mamang gen dan tak in, Lucy le thathum ding lam a um zaw in, khawpi lam boruak chu cho in a cho hi ti khêl lam ahi. Zik mi leh thuthiam tak hileng vang, a mêlhoi dan leh a piannal dan hi pêk tam tak zik ding nei ngei in ka. Jeans tawka tight deu leh T-shirt vom tawh a hung kalsuan to heu heu in, a pian in a zil bawk a, a nal tak ahi. A duang hoi tak leh a malmum nal takte chu et zaw nung a le et kit ngai a titeu chu ahi mai hi. Zia khêl lam ah a nui mêl hoi tak chu mingol ni tum lo ngal a dingin et chim um lo tak ahi. A mai leh a vun no sing sengte, a mittet kichiang ma ma leh a muksan no ma ma chu ahi ka ngaituana lam ang chu. Zia hun sawt lo cha mitphet kâl mai ah chun kei â'n ka chan a, a gen sek uh gam nuam pen pen ka fanpi man tho tho hi. Kigin nitâk ahi'n, ka in gei ah mun kichawi nuam tak ah chun ka kichudok in, online pum in la ka ngai a, midang a lawi leh pai uh tawh a kop hi ngei ding ah kilang deute le a leng vêl dial dial un, ka inthang ah chun Lucy leh a nau chu a hung pawt un, ka khêl deu ah thingbul khat ah chun a hung chuangdok un. Kei chu thingphung lia lam ah kichu ka hi, ei mu thei khel pua'n au. Amau lam nga in chutmun chu ka lem in ka va en ta nge nge hi. A nau hung pui chun, "U u, zia hun in sakua um sek, U Sâng," ti in a hung kawk a. Lucy le zakcha ti het thei tak in ei en a, thil bang hem gen gua in a kam a hung ka uai a. Gen gual ah khan ka invengte hi va chuan vêl tam lo leng le, naupangte tiang in le heu a. Zia hun chu kiho naipi theina hun um sun ti in ka pumpel ut puai. A min ngei in ka ko a, "Lucy, la nau tawh hung lengdok la hiu maw?" ti in ka va nai a. "Ka nau hin pawt a ut ah, nang la," ti in ei dawnhu a. Chuta mai lo in a kiang ah thingbul nêl in ka phone chu ka khoi a. "U Sâng, bang maw la bawl, lim la lâk maw?" ti in naupang chun a hung dong a. "La ut em?" ka ti leh a lu a su vat vat in ka click vat vat ziang tai. Zia chun Lucy chu ka va en a, Lucy, hung pang o, ka ti leh, A, zacha ka um hi, ti in a nui a. Zia zaw chun ka in lam a en phei a, Takkhum a la um sekna, la chanaute ka mu kha ngai pua'n e, a hung ti ta'n. Zia dotna a hung dot tawh kigual ah, a maithal deu kawm ah ei et to lai vel chu lop um vin ven tak hi ahi. Kei chau a um zing ka hi, ti in ka dawnhu a. A mak na e, khoi tak a um maw la chanaute, zin dok um a leh? Hilo e, kei chau ah in ka lua ah thingtâng mi ka hi, nang la, ka ti leh, a lu a su keu keu in, a doi um tak zet hi zia nu hi. Zia ka dawnhuna chun a ngai a muang in, ka kiang ah pat tâng nêl ta ma ma hi ding ahi. Kei le thingtâng ah pat i kibang, ti in a hung nui hiu hiu a. Lawi thak nei di ka chu maw leh, ti in tawh thu deu tak in ka gen a. Ahi mai ta chu. Chun U Sâng maw la min kha? Sânglun a ei ko sek uh kha ka lawite'n. Nang a kha chu ka he dik nai maw, ti in ka dong kit a. Aw, a dikna chu, a ti lai tak ah chun, a nau chun chia di a ti phat ah chun, a kai in a chiapi tai. A phone number dotna châng ka hetlo kha, a khawk ta ngei hi. Maleh a phone kha a chawi pua'n, a neilo a diam le ka he diak puai. Neilo le le a dinmun tawh ka gêltua leh dik tho in ka gêl hi. Himaleh zia chu ka musit leh ka ngainêp ziak ahi diak puai. A ziak chu kei ngei inle mite nei nei ka nei pha diak puai. Zia zan ah chun Lucy bep chu ka lung in a um a, a puldo chu ka hi ta pen hi. In thang deu a um himaleh, va hel bulu ziang chu la bawl chi ahi puai. A hung pawtdaw va mu fu khâk mai chu ahi. Zia zan ah hinle kinêm gu tak in a in lam uh chu ka va en tha kit a. Ka guitar suan um bêk lo chu ka pa in, thiam bêk bêk lo in la ka sa zuat zuat in, a châng leh computer ah la ka play chu ka zui sek hi. Ka la sak thiam ziak ah ka thepdaw hi kei lo in, Lucy chu a veranda un a hung pawtdok a. Ka thapi hal khat chu ka mu kit tai. A dik tak ah chun ka in luanate hin zia ka in tukvel hi a la siam lo khâk ding uh chu ka lau pen a hung hi tai. Zia tukvel hi a la siam lo hileu, ka in thang ah ka thapi hal khat hi mu tam lo khop mai ing ka. A veranda a hung pawt ah chun la ka sak chu ka haisan a, a hung dâk to in a nui ving ving ziang hi. La lunghel tuak ne e. La ka vak sak mai mai ahi. Lum nai lo di. Lum nai deu lo di. La sa kit o, ti in a in chung kaltona step ah chun a hung kalto a. Zia chun ka kinai thei deu tau. A, ka sa ut ta puai, lunghel a kap khan la, ka ti leh, a hung nui siu siu in, a lunghelsa ka hi lam, a hung ti ta'n. Zia zing lai ah chun a umnate in ah nungâknu chun ama chu a hung ko a. A ti leh, Insakpa, ka chia hi, i mutui aw, ti in a kum suk ngal tai. Zia zan ah pat hin, Insakpa, Inthangnu, ti in ka kiko zui tau. Awle, Insakpa leh Inthangnu hi bang gual in a hung khawsa to zel diam uh ti a la thil zing hitiu, sut zom hi zel ding ahi. Lungsiat tak in subscribe kha ei la ta piak kit siau siau un aw.